Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. Ko eni ʻetau Kalofiama ko ia ki he pongipongi Pulelulu foki eni ʻaho 23 ko ia māhina ko Tīsema. ʻOfa pē ʻoku ʻalomālie meʻa kotoa pē mei ʻapi na. Ko ʻetau Kalofiama ko ia ki he pongipongi ni ʻoku fatu ia pea mei he tohi Saame, pea ko e Saame 148. Pea fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki ko ʻetau aʻusia ʻa e ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni, pea ʻoku fatu ʻa e lēsoni, pea ko e Saame foki eni ʻo e uike, pea ko e Saame foki eni ʻo e Sāpate fakaʻosi ʻo e 2015, ko e Saame 148. ʻOku veesi pē ia ʻe 14, ka koeʻuhi foki ko ʻetau taimi, ʻoku ou fakaʻamu pē ke ʻomai pē muʻa e fakakaukau pea mei he ngaahi veesi ko ia ʻo e Saame 148. Ka ke toki maʻu muʻa ʻa e faingamālie, pea ke toki lau pē muʻa ʻe koe ʻa e lēsoni ʻi ha taimi pea ʻe hoko ia ko e tāpuaki pea mo e fakakoloa. Ko e Saame 148 ʻoku kamata ʻaki e veesi hono ʻuluaki ʻa e fakalea ko eni: Mou fakamālō kia Sihova. Pea ʻoku fakaʻosi ʻaki pē he veesi hono 14, e kupuʻi sētesi tatau pē, ʻa e sētesi tatau pē ko eni ʻe kamata ʻaki e veesi hono ʻuluaki: Mou fakamālō kia Sihova, ʻi he liliu ko ia faka-Tonga ʻa Uesi. Ko e liliu ko ia ʻa e Paaki Foʻou ʻa e Uēsiliana, Toketā Molitoni, ʻoku kamata ʻaki ko e Haleluia. Pea ʻoku toe fakaʻosi ʻaki pē ia e foʻi lea ko e Haleluia. Pea ko e kaveinga ia ʻetau Kalofiama ko ia ki he ʻaho ni, Pulelulu ʻaho 23 ʻo Tīsema: Mou fakamālō kia Sihova. Ko e talanoa mālie ʻaupito e talanoa ni, kapau te ke lau e Saame 148, pea ʻoku mālie ʻaupito hono fatu e lēsoni e Saame 148, ke fakafeʻunga pea mo e Sāpate fakaʻosi, uike fakaʻosi Tīsema, pea mo e taʻu 2015. Ko e Saame ko eni ko e Saame ʻo e fakafetaʻi, naʻa ku ʻosi lave atu kimuʻa heʻetau ngaahi polokalama Kalofiama kimuʻa. Ko e Saame ʻe nima fakamuimui taha ko ia ʻi he tohi Saame. Tohi Saame ʻoku 150 foki, ka ko e Saame ʻe nima fakamuimui taha, kamata mei he Saame 146, 147, 148, 149, 150. ʻOku kamata ʻaki e foʻi lea tatau, foʻi kupuʻi sētesi tatau, pea toe fakaʻosi ʻaki pē foʻi kupuʻi sētesi tatau. Mou fakamālō kia Sihova, veesi hono ʻuluaki, toe fakaʻosi ʻaki pē mou fakamālō kia Sihova. ʻOku liliu ia ʻe Toketā Molitoni ʻa e lea ko e Haleluia, Haleluia. ʻA ia ko e foʻi ʻuluaki lea ʻuluaki ia ʻa e Saame 146, fakaʻosi e Saame 146, foʻi lea tatau pē. Ko e foʻi lea ʻuluaki ia, ko e kupuʻi sētesi tatau ʻuluaki he veesi hono ʻuluaki, Saame 147, ko e foʻi lea tatau pē fakaʻosi 147. ʻA ia ʻoku tatau 146, 147, 148, 149, 150. Ko e Saame nima fakamuimui tohi Saame, ʻoku kamata ʻaki mou fakamālō kia Sihova pe ko e Haleluia, fakaʻosi ʻaki mou fakamālō kia Sihova pe ko e Haleluia. ʻA ia ʻoku uki kitautolu he Saame 148, ko e Sāpate fakaʻosi mo e uike fakaʻosi ʻo e 2015, ʻoku uki kitautolu ke tau fakafetaʻia mo tau fakamālōʻia ʻa e ʻOtua. Naʻa ku ʻosi lave atu heʻetau polokalama kimuʻa he foʻi lea ko e Haleluia. ʻOku kei fakafekiki ʻa māmani he foʻi lea ni, tokua ʻoku pehē ʻe he kau mataotao e lotu, ko e lea Haleluia ko e foʻi lea ia ʻa māmani. Pea kapau ʻoku pehē ʻe he kau papālangi ko e foʻi lea Haleluia ko ʻenau foʻi lea, tā ko ʻetau foʻi lea faka-Tonga Haleluia ko e fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea kapau leva ʻe pehē ʻe he kau Tonga ko e foʻi lea Haleluia ko ʻenau foʻi lea, tā ko e foʻi lea fakapālangi ki ai ko e praise the Lord, pe ko e fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e lea ia ʻoku ʻiloa ia ʻe māmani, he ko e foʻi lea faka-Tonga ko e Haleluia, ko e foʻi lea fakapapālangi ko e Haleluia, ko e lea faka-Mauli ko e Haleluia, ko e lea faka-Haʻamoa ko e Haleluia, ko e lea faka-Fisi ko e Haleluia, ʻoku ʻuhinga ai, ko e lea Haleluia ko e foʻi lea ia ʻa māmani. Ka ko e lea ko ia ʻoku loloto fau, ko e lea ko ia ko e lea ʻo e fakafetaʻi pea mo e fakamālō. ʻI hoʻo lau e Saame 148, ʻoku uki he tangata faʻu Saame ke fakamālō ʻa e meʻa kotoa pē naʻe fakatupu he ʻOtua. Fakamālō e tangata mo e fefine, talavou, finemui, ʻo aʻu ki he fānau tupu ko e fānau valevale. ʻOku fakamālō kia Sihova ʻa e moʻunga, ʻa e teleʻa. ʻOku fakamālō kia Sihova ʻa e ʻuluʻakau, ʻa e vaitafe, ʻa e ʻōseni. ʻOku fakamālō kia Sihova ʻa e laʻā, ʻa e māhina mo e fetuʻu. ʻOku fakamālō kia Sihova ʻa e manupuna. Ko e meʻa kotoa pē naʻe fakatupu he ʻOtua he ʻunivēsi ko eni. ʻOku uki he tangata faʻu Saame, kapau te ke lau e veesi 1 ki he 14, hono uki ko ē ke fakamālōʻia kia Sihova ʻa e meʻa kotoa pē naʻe fakatupu ko ia ʻe he ʻOtua. Ko e Sāpate fakaʻosi pea mo e uike fakaʻosi ʻo e 2015, ʻoku ou tui ko e fakakaukau ia ʻa e Saame 148, ko hono uki kotoa kitautolu ke tau haʻu ʻo tau fakamālō ki he ʻOtua. Tuku ke ava e ngutu kotoa pē, pea ne lea Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki, mālō Sīsū. ʻOku totonu ke tau fakamālōʻia e ʻOtua. Kapau te ke sio ki he kamataʻanga, tau fononga mai mei he ʻuluaki ʻo Sānuali, kuo lau ʻaho pē pea ʻosi e 2015. ʻOku tau hanganaki atu ki he fakaʻosi ʻo e uike, mo e fakaʻosi ko ia ʻo e māhina ko eni ʻo Tīsema pea pehē foki he 2015. ʻOku tau fakatokangaʻi e fonongaʻanga naʻa tau fou mai he taʻu ko eni. Naʻe ʻikai ke ʻalomālie pea Pea ikuna pē meʻa kotoa. Naʻe ʻi ai e ʻaho naʻe ikuna, naʻe ʻi ai e ʻaho naʻe ulungia, naʻe ʻi ai e ʻaho naʻe fiefia, naʻe ʻi ai e mamahi, naʻe ʻi ai e ʻaho naʻe ʻalomālie, naʻe ʻi ai e ʻaho naʻe ʻalotāmaki. Naʻe ʻi ai e meʻa naʻa tau fou ai he fonongaʻanga ʻo e ngāue. Tatau pē hoʻo moʻui he fāmili, siasi, ko e ʻapiako, ko e ʻapi ngāue. Naʻe ʻi ai e moʻunga naʻa tau kaka ai, naʻe ʻi ai e teleʻa naʻa tau hifo ai. Naʻe ʻi ai e ngaahi meʻa naʻa tau fou ai. Kae fakafetaʻi muʻa ki he ʻOtua, ko ʻetau tūʻuta mai ki he fakaʻosiʻosi e taʻu ko eni. Hangē pē ko ʻetau lea Tonga, neongo e mama mo e hopohopokia, fakafetaʻi, ko eni te tau lūsia ki taulanga, te tau hake mātuʻu ki ʻuta. ʻIo, naʻe ʻi ai e ngaahi meʻa naʻa tau fou ai. Kae fakafetaʻi ʻaupito ki he ʻEiki, ko ʻene kelesi ʻoku hulu ʻānoa mei heʻetau ngaahi moʻui. ʻOku taau ke tau fakafetaʻia e ʻOtua. Hangē pē ko e fakamatala ʻa Mātiu 12 veesi 34, ko e fakaʻosi e veesi, ʻoku tonu ke lea ʻa e ngutu, pea mo e fonu moʻoni hotau loto. ʻOku lea ʻa e ngutu he fakafetaʻi, he ʻoku fonu hotau loto ʻi he fakafetaʻi. ʻOku lea ʻa e ngutu he fakamālō, he ʻoku fonu ʻa e loto ʻi he fakamālō. ʻOku lea ʻa e ngutu pea mei he fonu ko ia ʻa e loto. My mouth speak from the abundance of our heart. ʻOku totonu ke tau fakafetaʻia e ʻOtua. Ngaahi lelei, ko e ngaahi tāpuaki, tāpuaki fakapaʻanga, tāpuaki ʻaki ko e pisinisi, ko e ngāue. ʻI ai siʻi niʻihi ʻoku nau toe fanauʻi mai ai e tama he taʻu ko eni, ko e ʻofefine, ko e ngaahi fua, ko e fakalahi ki he fāmili. Kamata e pisinisi, hiki vāhenga. Fakamālō ʻaupito ki he ʻOtua ko e ngaahi maluʻi, ko e tauhi. Fakahaofi kitautolu mei he lavea mo e mate. Pau te ke hanga fakatokangaʻi naʻe tō e kaungā fononga. Kaungā fononga he fāmili, ko e kaungā fononga ʻi he siasi. Ko ʻenau tō tau, moʻoni pē punake, ko ʻenau hui mahafu ʻo tuku e tau, ko ʻenau hiki ko e fakafeʻao ʻi he hau. Ko koe eni pea mo au ta toe mai, ʻo tau lea fakataha pē mo e talafekau ʻa Siope. Lele mai talafekau ko ē, lele mai talafekau ko ē, lele mai talafekau ko ē. Talamai kuo ʻauha e kāmeli, kuo ʻauha e sipi, kuo ʻauha e fanga pulu, kuo mate kotoa hoʻo fānau. Pea ʻoku ngāueʻaki he kau talafekau ʻa Siope ʻa e fakalea ko eni, kuo ʻauha e moe, ko au pē eni ʻoku toe mai ke u tala atu kiate koe. Kuo tō hotau ngaahi fāmili, kuo nau mate, kuo hiki atu mei moʻui ni ki ʻitāniti. Ko e kāinga lotu, ko e kāinga ʻi he fononga pilikimi mo e moʻui ni, ʻi he ako, ʻi ʻapi ngāue. Kae fakafetaʻi muʻa ki he ʻOtua ko ʻene toloi mo feʻunu hoʻo moʻui mo ʻeku moʻui. Kuo tō ʻa e hema mo e mata, hangē ko e tala ʻa e Saame 91 veesi hono 7. ʻOku tō ʻa e afe ʻi he hema pea tō leva pea mo e mano he toʻomataʻu. Kae ʻikai ke hoko ha kovi ʻo ofi ki ho nofoʻanga. ʻOku taau ke tau fakamālōʻia. ʻOku taau ke tau fakafetaʻia ʻa e ʻOtua. ʻOku taau ke ava hotau ngutu ʻo tau talaange mālō Sīsū, fakafetaʻi ʻEiki. Tuku muʻa ke hoko muʻa e ʻaho ni, foʻi ʻaho pē taha ko eni. Pulelulu ʻaho 23 ʻo Tīsema 2015. ʻOua muʻa te tau toe haʻu ki he ʻOtua toe lotu ʻo toe kole ha meʻa. Fuʻu lahi e taimi tau haʻu pē ki he ʻOtua ko e lotu pē ko e kole. Pea ʻoku hangē ko e fakakananga e ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e taimi ʻe taha tau haʻu pē ko e kole pē, sio kole, mata kole. ʻAki pē meʻa ʻoku tau kole pē meʻa kātoa. Ko e fuʻu taʻu ni ko ʻetau kole pē. ʻOku tau lotu ʻo kole paʻanga, ko e kole ʻa e ngāue, ko e pepa nofo fonua, mo e hā fua e meʻa ʻoku tau kole pē mei he ʻOtua. Pea ko e meʻa lelei pē ia, ʻoua te ke maʻu hala, ʻoku tau haʻu mai ʻo kole, koeʻuhi ko ʻetau fiemaʻu, koeʻuhi ko e meʻa ʻoku tau masivesiva ai. Ka ko e pole Kalofiama he ʻaho ni, fēfē ke tau fakatapui e ʻaho ni. Pulelulu 23 ʻo Tīsema, ʻoua naʻa tau toe kole ha meʻa, ka tau haʻu pē ʻo talaange, ʻe ʻOtua, mau fakamālō atu kiate koe. Ko e ʻaho e fakamālō ki he ʻOtua. Ko e ʻaho e haleluia. Ko e ʻaho ʻetau fakafetaʻi. ʻOua naʻa ke toe haʻu ʻo toe kole ha paʻanga. ʻOua naʻa ke toe haʻu ʻo toe kole ha poto. ʻOua naʻa ke toe haʻu pea mo toe fiemaʻu ke ke toe kole. Kuo hulu fau e taʻu ni, talu ʻetau haʻu mei Sānuali. Mo ʻetau kole, fakamoʻui mahaki fakasino, solova e palopalema, ko e fiemaʻu ngāue, paʻanga, pepa nofo fonua. Tō atu e kole. Pea ko ʻetau ʻasi mai pē ki he ʻOtua, ko ʻetau haʻu pē ko e kole. Fēfē muʻa ke hoko e ʻaho ni, ʻoku ʻikai ko ha ʻaho ke tau toe lotu ʻo toe kole. Ka tau haʻu pē muʻa hiki hake hotau nima. Pea tau talaange ki he ʻOtua, mau fakamālō atu kiate koe. ʻOtua, mau fakafetaʻi atu hoʻo maluʻi. Mau fakamālō atu ʻoku ʻi ai e mali pea mo e fānau. Fakafetaʻi atu ko e foʻi pateta, ko e foʻi mā. Fakamālō atu ko e paʻanga. Fakamālō atu ko e ngāue. Tuku ke hoko muʻa e ʻaho ni, ko e ʻaho pē ʻo e haleluia. ʻAho pē ʻo e fakafetaʻi pea mo e uki ʻa e Saame ko eni. Ke tau fakamālō ki he ʻOtua. Luke 17, fakamoʻui ʻe Sīsū pea ne fakamaʻa e kau tangata kili ʻe toko 10. Pea foki mai pē e tangata kili ʻe toko taha ʻo tō mapeʻe, ʻo ne fai e fakamālō kia Sīsū. Pea tō ai e lea ʻa Sīsū ʻia Luke 17. Pehē ʻe Sīsū, ʻikai naʻe toko 10 e kau kili naʻa ku fakamaʻa? ʻIkai naʻe toko 10 e kau kili naʻa ku fakamoʻui? Ko fē, ko fē ʻa e toenga, ko fē toko hiva? ʻIkai ko e muli ni pē, ko e toko taha pē naʻe haʻu fakatō mapeʻe, pea ne talaange, Sīsū, mālō ʻaupito. ʻE kāinga, naʻe tokolahi e kakai naʻe tāpuakiʻi ʻe he ʻOtua he taʻu ko ē. Naʻe tokolahi ʻa e kakai naʻe fakamoʻui ʻe Sīsū mahaki fakasino. Naʻe tokolahi e kakai naʻe solova ʻe Sīsū e ngaahi palopalema. Naʻe tokolahi e kakai naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo hākeakiʻi kinautolu he taʻu ko eni. Naʻe tokolahi, hangē pē ko e lea naʻe ngāueʻaki ʻe Sīsū, naʻe toko 10 e kau kili. Pea u fakamaʻa, pea u Tau mana fakamoʻui kinautolu. Ko fē toko hiva ko e toko taha pē naʻe haʻu. ʻOku ou tui naʻe tāpuakiʻi koe ʻe he ʻOtua. Naʻe fakamonūʻia koe, naʻe ʻi ai e nima lelei ʻo e ʻOtua ʻi hoʻo moʻui, naʻa ne maluʻi koe, naʻa ne tāpuakiʻi koe, naʻa ne fakaava e matapā, naʻa ne fakaai. ʻOku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke ke foki mai he ʻaho ni. Pea hangē pē ko e foki mai e tangata kilia ko eni, toko taha pē. Ko ʻene foʻi haʻu pē ʻo tō mai pē he ʻao ʻo Sīsū, ko ʻene foʻi lea pē eni. Thank you. Fēfē muʻa ke hoko e ʻaho ni? Ko e ʻaho pē tau haʻu fakatō mai pē he ʻao ʻo e ʻOtua pea tau talaange, mālō ʻaupito ʻEiki. Ke fakaʻuli he meʻalele, pe ʻoku ke ʻi ʻapi ngāue, ʻi ʻapi, fēfē muʻa ke tukuange muʻa ha kiʻi taimi he ʻaho ni, ke tau talaange, mālō ʻaupito Sīsū. Mālō ʻaupito ʻEiki, mālō ʻaupito ʻe ʻOtua. ʻOku ou fakamālō atu kiate koe. Tau kau fakataha muʻa mo e Saame 148. Ko e Saame pē ʻo ʻetau fakafetaʻi pea mo e fakamālō. ʻOku kamata e Saame mo fakamālō kia Sihova. Pea fakaʻosi e veesi 14 Saame 148 mo fakamālō kia Sihova. Kamata ʻi he fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻOtua. Toe fakaʻosi he fakamālō mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻOku kamata ʻi he haleluia. Pea fakaʻosi he haleluia. He ko e ʻOtua ko ia ʻa e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka. Naʻa tau kamata ʻi Sānuali pea mo e haleluia. ʻOku totonu ke tau haʻu ke tau fakatautau e taʻu ko eni mo e haleluia. Naʻa tau kamata pē he fakafetaʻi, pea tau fakaʻosi pē he fakafetaʻi. ʻOku taau ke tau fakamālōʻia e ʻOtua. Kaungā Kalisitiane, ko ʻetau ngāue tuʻukimuʻa pē ia, ko ʻetau lau pē ʻa e mālō he ʻOtua ke tala ʻene ngaahi ʻofa kiate au he taʻu kotoa. ʻIo ʻEiki, te u hiva ʻaki pē hoʻo ʻofa he ʻaho pea mo e pō kotoa. Fai ai pē hoʻo fakahikihikiʻi mei taimi ki ʻitāniti. Ko e hā hoʻo ngāue tuʻukimuʻa? ʻOku ou laveʻi pē ʻoku ʻi ai ho ngaahi ngafa, ngaahi ngāue kehekehe. Mahalo pē ko e toketā koe, ko e faiako koe, mahalo pē ko e nofo pē ʻi ʻapi. Mahalo pē ko e tangata tufunga koe, pe ko e tangata ʻenisinia. Ko e hā hoʻo ngāue ʻoku ke fai? Tukuange ke hiliō he ngāue ko ia. Ko ʻeku ngāue tuʻukimuʻa, above in everything. Ko ʻeku lau pē ʻa e mālō he ʻOtua. Tukuange ke ava pē hotau ngutu ʻo tau fakamālō mo tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Kuo selu e ʻuluʻakau, kuo mapu ʻa e toa ʻi he taimi ʻoku angi ai ʻa e matangi he hala tahi. ʻOku tangi e manupuna ko ʻenau fakafetaʻi mo ʻenau fakamālō. ʻOku ʻuʻulu e vaitafe pea mo e ʻōseni. ʻOku ngaʻunu e ʻunivēsi ko ʻenau fakafetaʻi. Ko koe pea mo au ko e koula ʻe fakatupu ʻe he ʻOtua. Tuku pē muʻa ke ava hotau ngutu ʻo tau fakamālōʻia hotau ʻOtua. Ke ʻelelo afe mai ke hiva ʻaki muʻa ʻa e ʻaloʻofa ʻoku fai maʻaku ʻe he ʻOtua. ʻIo, tukuange pē muʻa ke tau lau hotau monū mo hotau tāpuaki. ʻO hangē ko e fakaʻānau ʻa e tangata faʻu Saame, ke afe mai hoku ʻelelo ke u fakamālōʻia ʻaki ʻa e ʻaloʻofa pea mo e kelesi ʻa e ʻOtua kuo ne fai maʻa kitautolu he ʻaho ko eni. Tau kamata ʻi he fakafetaʻi, pea tau fakaʻosi he fakafetaʻi. Ko e Saame 148, mou fakamālō kia Sihova. ʻIkai ke ʻi ai haʻatau meʻa toe maʻu ke tau fakafoki ki he ʻOtua. ʻIkai ke ʻi ai haʻatau meʻa ʻe maʻu, pe ko ha koloa, pe ko ha meʻa, ke tau mai ʻo fakahoungaʻi ʻaki e meʻa naʻe fai ʻe he ʻOtua he taʻu ko eni 2015. ʻOku hounga e meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua kiate koe mo ho fāmili. ʻOku hounga e meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua kiate au, fāmili mo e siasi, ʻapiako mo e ʻapi ngāue. Ko e meʻa pē ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua he ʻaho ni ko ʻetau haʻu pē mo e fua hotau loungutu ʻia Hepelū 13. Ke tau ʻange pē ʻa e fakamālō ki he ʻOtua. Tau talaange pē muʻa he ʻaho ni, mālō ʻaupito ʻEiki. Tau fakafetaʻi ʻa e ʻOtua, he ko e Saame fakafetaʻi ʻo e uike fakaʻosi mo e Sāpate fakaʻosi ʻo e 2015. ʻE Tamai, ko ʻeku lotu ia ki he ʻAfiona ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻIo, ʻoku mau haʻu pē kiate koe, mau tala atu, mālō ʻaupito ʻEiki. Mau fakamālō hangē pē ko e Saame ko eni, ʻoku mau fakamālō he kamata, toe fakamālō he fakaʻosi. ʻOku mau haleluia, mau haleluia. Meʻa kotoa pē naʻa ke fakatupu ʻe ʻOtua, tukuange mau fakamālōʻia. Mālō hoʻo maluʻi, mālō hoʻo tauhi, mālō hoʻo fakaai, mālō hoʻo mana, ʻoku ʻikai ke mau faʻa lava fakalautelau ʻa e meʻa ʻoku ke fai ki heʻemau ngaahi moʻui. Tāpuekina e tokotaha kotoa pē ʻOtua. Pea tuku muʻa ke hoko e ʻaho ni ko e ʻaho pē fakafetaʻi mo e fakamālō. Pea ke ʻalu pē ke ʻi ai mo e lāngilangi ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni.